Siacun kan caan a van tlin cang caah caan kan thawk ko lai i hi bantukin amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah amin thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 A sunglawi tuk kan nunnak thaw. Atu tiah kan zuahmi zeitluk sunglawi dah a si. Kan nunnak second ka te hmanh kan man i kan i tlaih khawh lo caan ah atu tiang nunnak thaw kan pek i amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaimi a sunglawi tuk. Siacun Caan ai thlangmi kha an van thlen dih cang ko i ti. Ai thlangmi ti lai lo. Kanmah bulletin ning te khan kan kal lai i keimah dir hau ti loin a dih dongh tiang caan hmangtu kha nanmah le caan cio ah dir dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuzaan caan a hmangmi hi me ministry kan si. Me ministry hi van chim ko ahcun a lar lomi a hmuh zong na kan hmu tuk theng lai lo. Hi ti pulpit cung cam an dir hmanh ah hin tha thil hluahmah mi thaphet nai a pelh deuh phun in um rih mi kan si tikah hin caan kan hmannak hi kan palhnak tampi um lai, kan thiam lonak tampi um lai, rak kan ruat thiam u. Kan nu le nih hin kan tei hringhran, kan pa lei thazaang pek kan hau hringhran. Pa hi hruaitu kan ti nain hika ram kan zoh tikah hin nu tu hi ni nu tu nih hruai kan hau deuh hi pa tu hi tu hi cu dawh cing kan si. Tu kan pa le dang zong kha thazaang kan nu le nih rak kan pek piak hna law hi kan sawm a leng kan van duh mi hna cu mem pum zong ah hin kan pa le kha van chuahter ko hna u. Kan nu le nih kan fial ahcun nan bia hi kan el bak kan el bak hna lo cu. Cucaah cun kan nu le kha thazaang rak kan chuah piak u. Kan pa le kha si khawh chungin hi bantuk caan tete hin van kan fial piak ko, van kan forh piak ko ti kha thazaang pek hna kan nan duh hna i sawm zong kan nan duh chih hna. Kai lawm, cathiang ka rel lai i cu dih cun hramthok thlacam nih cam ko lai. Psalm number 150. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u, ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Sumsel le sumsel in thangṭhat u. A aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u. Cathiang relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi ka Pathian, a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si dih ko hna seh. Nihin ni zongah Bawipa sunglawi tuk in kan nunnak lam na kan hruai hnu ah tuzan lei caan hna zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi zong na kan pek ṭhan caan na cungah kan i lawm. Tuzan nangmah na thangṭhatnak kan hramthawknak in a donghnak tiang nang nih na Thiang Thlarau in kan umpi ko. Na hnawh buaibainak umnak hnga lo a hramthawk a dongh tiang na Thiang Thlarau sawm buin Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Caan ṭha caan bu a kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Damnak he lam a kan hruai tuzaan zong a dawtmi fale hi vial a tlang thiang ah a kan chuahter khawh. Bawipa min kan thangṭhat ko. Tucaan cu kan dihlak kan dir hna lai. Thazaang la ṭi dingin Bawipa cu a ṭha keimah caah, Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah a ṭha timi thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Bawipa cu a ṭha keimah caah, Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah a ṭha. Bawipa cu a. zungzal i Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak a ummi hna, Siangpahrang hawi ah kan sertu. Ka chuahrel cawk lo na kan pe ka ṭhai tu liang Maw Bawipa kan caah na ṭha ee, na ṭha tuk ee. Bawipa na min kan kan thangṭhat. Kan kan Liamcia kan nunnak cu zoh ṭhan in Bawipa ṭhatnak cu rel thiam usih. A zungzal in Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak a ummi hna, Siangpahrang hawi ah kan sertu. Ka chuahrel cawk lo na kan pe ka ṭhai tual liam Maw Bawipa kan caah na ṭha ee, na ṭha tuk ee. Amen. Leimit hmuh ah santlai lo sihmanhseh Bawipa mi hngalh kan si hi a sunglawi tuk ee. Thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Leimit hmuh ah santlai lo sihmanhseh Bawipa mi hngal kan si hi a sunglawi tuk ee. A rang tuk. Zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah. Van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo. Thisen cawngmi kan si. Hi lei ah um kan si. Hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phunthing ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah harnak phunkip tong ko hmanh si. Lei harnak tei khawh lo nun thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei ah si lo van ah a si. Hallelujah, Dai tein um ko tuah. Rili a thuk i tek tla hmanhseh, nang he ka cuang lai ti le cungah ka Pa tilian cung Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si Rili a thuk i pek tla hmanhseh, nang he ka cuang lai ti le cungah ka Pa tilian cu Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si ka hngalh, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Amen. Kan dihlak kan ṭhu lai. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Upa si cawnnak kan van peh hna lai. Tu thla chung hi Siamah Nu Bawi amah caan hman ding si nain khual a tlawn caah keimah kha na si thiam hnga maw tiah a rak ka chim i si keimah nih ka rak pehzulh ko lai ka theih tawk le ka ti khawh tawng ka ti tlawmpal te research ka tuah min mental health timi kong a kan chimhmi kong kha peh khawh ka vin zuam lai. Pa zeizah nih dah Siama Nu Bawi nih mental health thinlung lei damnak ngandamnak kong kan chimhmi pakhat pahnih te kai chinchia ko timi kan um ma? Zarh zeizah kan chimh cang thinlung ruahnak lei ngandamnak kong hi mental health kong hi voi zeizah kan chimh cang nan thei ma? Voi thum. A hmaan ko lo ma voi thum? Si, voi thum a kan chimh cang. Siamah nu bawi te hi sikhan i ṭuanmi an si. Tun cun tuchan ah mental health timi thinlung ngandamnak kong hi Laimi nih cu hlan ahcun Kawlram ah kan rak theih bal lo ruang ah si. A biapi tuk kan nih Laimi nih phung le lam hlan lio ahcun Cathiam zong cu rak tam hlah kaw kan miphun ah hruaitu tam kan nei lo i kan chan zong chia, ca zong kan thiam lo. Ka ba in bawngṭan in vawlei pum level he Rengkun Mandalay hmanh a phan lomi kan tam tuk pingyai le kan niam tuk i mental health te hna he a um zong kan thei lo. A hrut in chuak kan hei ti, a molh kan hei ti, hnam nih tongh kan hei ti le hnam tongh zong cu va um ko la. Hmanhsehlaw mental health thinlung ruahnak lei dam lomi a kal sual i mah le mah nunnak hri in maw a phunphun in ai lakmi tampi kan um tawn. Hihi phundang ruat loin a piangthar deuhmi nih hi pawl hna cu khuachia rianṭuannak si thlacamnak in kan kan dam ko lan ti le Bible ah a ummi zong um ve. Hmanhsehlaw Bible nih mental health thinlung ruahnak lei damnak tiah a biafang hi a um lo nain Bible nih tampi Bawi Jesuh zong nih a langhtermi a um. A bia hi ai khat deuh ning. Salm cauk vialte hi kan zoh si ahcun a tam u khi zoh u law David siangpahrang nih zeitluk in dah depression lungzawtnak ngaihchiatnak ṭihnak phannak anxiety thinphan a phunphun a um i Mah cun Bawi Jesuh nih a kan hnemhmi te hna, ṭih hlah u, phang hlah u, nan sinah zungzal kan um. Baibal ah ṭih hlah u, phang hlah u tiah voi 300 le voi 60 le voi nga um kan ti. Ni chiar te Pathian biakam si kan ti. Hmanhsehlaw kan nunnak ah vuak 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 tiah thinlung lei i thinphannak tampi a chuakmi um. ai ṭhen kho lomi kan si. Le tunai ka chimmi kha a hrang deuhmi a fak deuhmi zong lo men lai. Thil kan rak thei lo tuk i mental health hna cu thinlung zawtnak dam lo hna cu Pathian theih lo ruang si kan rak ti i atu chan ah Pathian rianṭuan kan pastor te Bible sianginn counseling biblical counseling a kaimi tampi an um. Mental health ca a si. Counseling zei ca a si si cun mi pakhat khat kan Khrihfabu chungah maw Laimi chungah maw lungrawk tuk i a lenglei cun a dammi lo ko ṭung i thlichuahnak ruahnak va halnak bawmh va halnak zeitindah si tinak a thei lomi kan tampi i mah te ing i khati i thinlung zawtnak i a lenglei zoh cun dam ko nain a thaizing ah ruah lo pin cutin khatin si le cutin a um ee tiah thawngpang ṭhalo kan theih lengmang mak zong khi Khrihfa kan si ko a min in Khrihfa ai pum lengmang min si ko kan si ko sihmanhsehlaw a chung le kha bantuk um caah kan pastor te zong nih he tiah tuchan ahcun el awk ṭhalo in an kai i vawlei lei counselor an um bantukin biblical counseling a kai min um i a ṭha tuk mi si kan i ziak lo tuk kan rak nei bal lo le atu ahcun thinlung lei zawtnak counseling lawng hmanh si lo khin atu a phunphun a um i a ol bik chim ahcun counseling i ṭhit um lai hmanh ah pastor te nih nu le va a si dingmi ai ṭhi um dingmi counseling an tuah hna. Mah bantuk piahtana nan chuah tikah mah ti hin ti hin tiah zeitluk in dah counseling va biapit. Cu hlan ah cu khei kan i uar le okay sau hmanh i uar lo ziaza hmanh i thei hlu zei kan i um top le kanmah le kanmah hmanh kan di ka riam kho lomi kan lungdum hmanh kan tuah kho lomi za ṭha nawn lo si lo maw? Pasal hna nu hna kan zia kan i thui a van chuah tikah kan celh ti bak lo cu ṭhen awk le ṭha ti lo. Te tefa hna um Pathian hmai ah biakam kan si cang. Mah vialte kha counseling a biapit chunglei i thinlung ruahnak lei ah a hme tein a rak i tuam a rak i tuam a rak tuam a rak i fun i fun i a karh a karh i donghnak cun ṭhawt paoh um ti lo i nunnak liam tiangin thil tampi mi a chuak tawn. Mah caah cun mental health timi thinlung ruahnak hi a biafang bak Bible ca um lo hmanhsehlaw Isaiah a ngan 42 a hme pathum hna a bia kan hmuhmi Mathai 22 20 hna ah an van lak ṭhan i an van chimmi cu a derthawmmi cungah khan nem tein a um lai i bawmtu a ngei lomi kha a zaangfah hna lai. A hmunmi dinnak kha mi vialte cungah a tlunter lai ti Mathai 12 20 ahcun dinnak kha teinak ah a phakter hlan tiang a kiakmi phaikung kha i hlang ko in a khiak lai lo i a mit dengmangmi meiinn kha a hmit lai lo timi hi mental health kong he pehtlai in an van lakmi tam ngai i hi mental health kan fale cungah tuchan ah tampi a phan. Nu le pa nih kan lungretheihnak bantuk hin kan fale nih kahin kan pastor te nih kan director te nih kan school siasiama te nih an kan chimhmi tampi mah hmanh ah hin a ruah piak awk kan thei lo. An lungretheihnak tampi American ah hin hika hin kan siasiama ten tampi sianginn i bully timi hi Kawlram ah kan thei hmanh kan thei bal lo cu kan kai le kan va kal le ka kan cawk kan lawi cu ko hika cun a upa deuh nih ngakchia deuh ngakchia deuh nih upa deuh an ṭih bak cu nu le pa hnak hmanh an ṭih deuh hna cu. Siama pawl a si ko lo maw? Bully timi siang ah um tawn ko lo maw? A zungzal cu um la lo hmanhsehlaw sianginn i bully timi mah hin lungrethei tuk le lungzawtnak hin an rak lawimi hi tam tuk le mental health he pehtlai in depression timi anxiety timi a phunphun category a phunphun um nain tuzan i van chim ka duhmi cu depression kong si lung lunglei zawtnak kong i kan fale kan nau le lakah tha tein nu le pa hna nih teenagers lawng si loin mu upa zong kan si ko i teenager ka van chim lai. US ah hin upa pali ah hin pakhat paoh hi cu mental health piatana kan nei tiah research pawl nih an tuahmi si i mah lakah hin US ah hin 2021 ah khan research an tuah i counseling a la lomi a tlawm cem percentage hi Asian lawng kan si, 3% hrawng lawng kan si. Mirang minak Hispanics pawl hi 8% hei ti, 6% counseling an la. Atu bak ah hin kanmah kanmah nanmah kanmah cio zong kan si ko. Innchungkhar piahtana maw silole chim chim awk ṭhalomi personal piahtana nei usih law kan pastor te sinah kan ra lo cu. Kan thi cang la hi a si kho ti lo hi ti emergency kan cah lai lawng lawng cu pastor te kan fuh hna cu. A biapi tukmi cu kan Laimi chungah mental health a neimi i bawmhchanh kan hauh ning kha ka van chim duh si. Kan pastor te nih ready bak in an um i kan tukhal an si i kan sining hi kei cu zakhat ah zakhat bak ka zumh hna. Nu le va piatana siseh, innchungkhar i chim awk ṭhalomi piatana, pastor te zeiti awk kan theih ti lo, kan va kalmi kan pastor te nih khin an nupi le an chung le midang sin an chim la lo. Pathian rianṭuanmi an si, kan zumh hna ding a si. Kan thlichuahnak si chuak lo i midang he tiah va chim ding si lo. Midang na chimmi na nangmah hnak hman hi piahtana tam deuh a neimi si khomi si. Minung cu zia thupmi lawng te kan si a tam u cu. Mah caah cun Pathian rian ṭuanmi a ṭha bik zumh awk tlak simi kan depression, kan thinlung ruahnak, pumpak kan tuarmi seh, kan fale kong ah siseh, pastor te sin bak ah rak rat i ṭha tein counseling chawnhbiak an fawi te. Zeitik poah chawn u, ca kua 1 2 3 an in leh hna lai. A biapi tuk. Upa hmanh ah hin minung pali ah US an nihin ah hin minung pali ah hin pakhat paoh he kan zate hin mental health thinlung zawtnak tu zong he a thli i nupi le he si thiam lomi khi fale he maw, kan fale nih kan in chuah tak hna la, mirang bantuk kan um hnawh min tampi. Kei hna ka lungrawk tuk. Ka fapa lai pa nih kum 13 nih inn leng chuah, inn dang chuah rum ka ceih hna ka celh bak lo cu. Atu ah hin i celh lo bak he um ṭimi zong kan tampi lai. Mah caah cun counseling ṭha tein kan pastor te sinah kal a herh ko. A bikin kan fale hi bantuk sign, depression sign an hmuh si le a rannak in kan ka director te sin school siama te pastor sinah kal zok zok u. Kan fale nunnak i a zungzal i an lungrawh, a bikin nu pawl cun chim lai lo. Thil pakhat khat an ton tikah pa hi cu an thinhak le an kan zai hna le an thinhak le kan chungchuak fa an si ko zong an thinhan cang ca puak cang ahcun an sining an chim cu. Pa cu kan si deuh, nu hna cu an chim ti lo. Persistently sad, irritable mood, um awk ṭhalo khin an ingpuang, an thinhang, an ngaihchia peng. Eating disorder, a thau tuk e anih khu ti ding si lo. Nan thei lo zei ruang dah an thau. Depression ruangah ei in hman lo i a thau mi zong an chuak kho. Bipolar and personality disorder, lungthin ai thleng lengmang mi le ziaza lei zawtnak a nei mi kan um. Cun zei tuah hmanh an sei unsa ti lo. I nuamhnak activities thil tuah zongah an huam ti lo. Eidin zongah an ziaza ai thleng tam tuk. An pum zong ṭhang. Ih zong an it kho ti lo. Cun thawh zong an tho, an i ahcun thawh zong a har tuk cang. Thazaang hin nei lo, zoh ah hin an hning an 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 uai peng. Thil pakhat tuah tikah he tiah concentrate ṭha tein thil khua an tuak kho ti lo. Cun a biapi cemmi cu depression le anxiety tang i a ummi pakhat cu atu le lek mah le mah nunnak i hrawk ding in khurkhuan tuak peng. Voi khat lawng si lo. An tuanbia zoh ah khin a rak a rak i tim. Google hna zeitindah kai thah ding si la, zei hi dah a fak lo cem la hei ti lo an kawl cu. Thih cun ṭih cio ko cu. Nain depression san tuk tikah ṭhuap thawchuahnak an neih lo ahcun a si awk a dam um ti lo. Mah le mah i thahnak hna, mah le mah fahnak i peknak hna, mah pawl vialte kha a um peng. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfa pawl ca cun Pathian nih chuan kan peng mi vanṭha kan sinak cu pakhatnak ah Khrihfabu kan nei. Mental health pakhat te vawlei cung sithiam sibawi pawl hi Pathian nih fimnak pek an ti. Nan chim cio kan chim cio. Sii zong hi thingthei i thinghnah i thinghram i tuahmi si i tabawa tuahmi si Pathian tuahmi si i ei bak ding a timi kan um. Pathian nih fimnak pek hna i tin a sermi si. Ti nature i tuahmi paohpaoh hi cu Pathian nih Bible ca zong ummi Genesis chungah si rua le a ṭha tiah thingthei tuahmi paoh thinghnah i tabau tuahmi paoh kan ti i si ai na din bu i Pathian na zumh khawh lo ahcun si ai lo cun Pathian na zum lo rengreng a si kho lo mi si si ka ding la lo Pathian si ding lo ka dam ko la ka dam zong na va dam ko la asina belte zumhnak timi ah Pathian nih zoh ko la kanmah le kanmah dah he kap hnih peng kan kal cu si ai din peng ding Pathian nih fimnak pek atu ah hin si ai ding lo bak in um la thlum sang tuk ti seh la rawl le na ei peng tlakphak le na ding peng pawng le na ei peng la thihnak lawng tang cang a ngah lomi si cucun Pathian fim nih hika ah mental health lei i fimthiamnak Pathian nih a kan pekmi hna kan fale kan nau hna pastor te hna hika he tiah study tuahmi pawl hna hi na zum lo i na kal lo si ahcun a har tuk vawlei lei i Pathian nih fimthiamnak pekmi sikhan i rianṭuanmi pawl doctor te pawl an chimhmi na tuah lai Pathian lei zongah thla na cam lai Khrihfabu sinah pastor hmang in bawmhnak na hal lai kha ka van chim duhmi si kannih Khrihfa pawl cu kan vanṭha biakinn ah bawmtu ding tampi kan nei cun thlacam group zong kan nei Ni cu a pianthar ahcun hi vialte a tlau ko la. Hi pawl hna hi cu Pathian theih luang rawh si tiah mi biakhiahnak a fawi tuk kan tuah tawn. Sihmanhsehlaw a fale kong ah maw, phaisa kong ah maw, nuva sualnak kong ah maw theih lomi tam tuk um khomi si. Kan theihpiak lo mi kha ol tein Atu ah taktak ti lo cun thih nan ṭih cio kan ṭih cio ko cu si lo maw? Jesuh kan ei le ka thih zong poi lo kan ti men. Fale kal lai taktak cu hum nih kan siang lo zei bantuk tar si zongah zaw si zongah mah caah cun reality timi a taktak mental health kong he pehtlai in siseh thinlung pakhat khat lungrawhnak le siaherhnak te pawl nangmah tein um kho lo si cun pastor te sinah rak pan u timi te kha ka chim khawh tawk si selaw Bawipa nih ṭha mi thluachuah kan pek piak seh. Thla kan cam lai. Bawipa, na cungah kan i lawm tuk a hmaisa na min thiang thangṭha in um ko seh. Tuzan zong ka pa nangmah kan i thangṭhatnak ah nangmah thluachuahnak kan pek ciami ka pa chaw le va zong nangmah na ram kauhnak ding caah pe kho dingmi na ka sita caah na min thiang thangṭha in um ko seh. Tuni na hmaika kan rak putmi vialte chaw le va hi nangmah nih a ṭha in chuahnak kan pek piak ko tiah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Ei awk tirawl kan nei lo lio caan zongah kan sinai tum copmi kan Pathian kan thei lomi le laksawng a kan pekmi Immanuel Pathian kan caah na ṭha. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh hermi vialte cu a kan pek. Hallelujah, oh mi van ṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheu. Kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian awn sunglawi te. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh hermi vialte cu a kan pek. Hallelujah, aw van ṭha bik kan si. Jesuh thawhṭhannak a ka tho ṭhan ve cang. Kei a thi ciami misual kei hi utawk lo laksawng sung a kan pekmi cu thlarau thinlung taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh hermi vialte cu a kan pek. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheu. Kan pu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian awn sunglawi ke. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh hermi vialte cu a kan pek. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh hermi vialte cu a kan pek. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zatein Baibal Cathiang rel dingin dir hna usih. Kan rel dih in ahohmanh thu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Tuzan lei tuzan kan rel dingmi Baibal Cathiang cu Psalm lambar 46 a si lai. A tlangpi Pathian he kan umṭi. Kan zatein rel hna usih. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawmh zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu hihin thlang cu rili cungah tla hna hmanhsehlaw a thin a phang lai lo. Rili tlek cu tho in awn hmanhsehlaw thlang zong i hnin hna sehlaw ka thin a phang lai lo. Pathian Cungnung Bik Pathian inn tiangah lawmhnak a ratpitu tiva pakhat a um. Pathian cu khuakip cungah cun a um i zeihmanh nih a hrawk bal lai lo. Zeicahtiah amah bawmh awkah a ra lai. Miphun cu a ther in an ther, pennak ram cu an i hnin. Pathian cu thawng vialte cungah a ṭhut dih. Lianngan Bawipa nih a kan umpi. Jakob Pathian cu kan himnak a si. Ra law. Bawipa i a tuahmi hi zohhmanh, zeitluk khuaruahhar thil hna dah leicung ah hin a tuah. Hi leicung pumpi ah ral cu a dih dih hna hnga. Likuk cu a khiah hna i fei cu a hrawh dih hna. Phorhna cu mei in a khangh dih hna. Raldohnak ah ngol u, a ti hna. Cun keimah cu Bawipa ka si hi hngal tuah u. Miphun vialte hna uktu cu ka si hi vawlei pumpi ah ngan bikmi cu ka si, a ti. Lianngannak he a khatmi Bawipa ka sinak cu a um. Jakob Pathian cu kan himnak a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak kim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak cu zungzal um ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Tu hi ṭhal caan a si le lengchuah caan si bantukin tuzan lei hi tlawmpal te vai van zor deuhmi kan lo. Lengchuakmi le khualtlawngmi lamli mi man tam deuh ruang a si. Sihmanhsehlaw thangṭhat a duhmi le biak a duhmi kan Pathian biak ding le thangṭhat ding ah rak rami nan cungah kan i lawm tuk ee ti kha Khrihfabu aiawh in lawmhnak cucu chimta kan van duhmi cu si. Bawipa tu nih nanmah he nan tlak ning cio in chuahnak he lamhruai ko hna seh. Thla kan cam dingmi hi panga si lai maw panga in kan cam lai tam tuk kha kan vai vuan sual ti kan phan ruang khan tlawmpal nawn te kan van ti ko lai. Pakhatnak ah Pathian cung a lawmhnak bia kan chim hna lai. Pathian nih na pumpak an dawtnak vialte na chungkhar Khrihfabu an kan dawtnak kha na van tuak na van tuak na van tuak la le Pathian dawtnak kan rel lai i Bawipa kan i lawm tuk tiah lawmhnak bia fak pim kan chim hna lai. Cun kan Khrihfabu chungtel kan zate caah te taksa thinlung thlarau ah midam kan si khawh nakhnga thla kan cam lai. State dang in ummi kan member kan chungtel pawl an ca zong thla kan cam hna lai. State dang ummi hna hi ar a zuami, thingthei tuahmi le sushi tuahmi an si. An rianṭuannak an pawcawm kawlhawlnak ah an siamtlin lawng si loin khitlei tangka tam deuh an tawnghtham tikah khi ah Pathian lei zong an chambau sual nak hnga lo, an zor sual nak hnga lo, cucu an ca thla kan campiak hna lai. Cun ka kan umnak USA ram pumpi ca zong thla kan cam hna lai mu. Ai kan hruaitu Donald Trump le rian neitu vialte an ca biatak te thlacam piak kan hau ko hna. Anmah nih hruainak ṭhat si le kanmah zong ai lawm ding kan si. A chia sual si le ai lawm lo ding kan si. A pawcawmnak zong har ding kan si ko caah khan kha kan hruaitu vialte hna caah thla kan campiak hna lai. Cun hrelh awk ṭhalo ah kan ram ca kha hrelh awk ṭhalo mu kan ram hi vei ah kan thi dai deuh mi lo cang hna le vei ah tu ko ah hin a zual chin lengmang in kan um lehlam le mu ralzam kong kan buai chin lengmang phunphun kong kan buai chin lengmang le kan ram kan kaltak mi ca tha kan cam ko hna lai. Cu nan thiam ning cio si ko seh, kan cam tawn mi si ko le mu. Kan ralkap ca zong si ko seh, ralzam ca zong si ko seh, kan hruaitu uktu bawi ca zong si ko seh law nan thiam ning cio thla kan cam hna lai. Cucun atu lio hi kanmah Indiana i pastor vialte fellowship te kan nei ve hna le cuni cun kum khat voi khat Indiana mino pawl vialte caah crusade kan tuah tu kan tuah lio pi si. Cacawn ni khat zan khan kan thok cang le mu ning ni zan tiang ka tuah salai i Chicago i Reverend Van Lian Ceu kha kan sawm le Van Lian Ceu hi tu lio mino he ai rem tuk lio te si. Bawipa nih mino lei ah khan a pek ve le mu an ziak tuk Na khai kan mino pawl nih capo nan seihmi le nunnuam nan seihmi zong kan i thiam fawn le mu. Khi lei kam kan Bawipa na hman ngai le atu hi ah Mizo Khrihfabu ah kan tuah le zan pasarih in pakua tiang khi kan nei peng mu. Cucu chun zong ah pakhat in pathum tiang te kan tuah ṭhiam rih. Cuka Mizo biakinn ah khan mu. Zaangfahnak tein hika kan mino pawl zong nan theih lo sual ah thaizan caan um rih, thaizing chun zong um rih, zan zan hnih tang rih le te kal khawh cio van zuam u law. Tu chun hna cu kan Khrihfabu in pahnih te lawng na tel le ICBC nak khi pakua pahra pi na tel takan Khrihfabu dang lawng te an si le kan nih Khrihfabu kha pahnih te lawng kan tel le tu chun kha savan cawnpiak safawn hoi le savan zong kha thachia pa mi lan dah ka ti kan member kan tlawm tuk lo mu le zaangfahnak tein a thaizan zong ah caan ko rih ca khan tel khawh vai zuam cio u. Mirang lawng tein namah i khawh ding bak khan Lai holh an caan hmang loin Mirang lawng te khan caan hman si kaw kha kha mino pawl dan cah that tuk ca khan ka te kha vei ah sernak thim ca ka van duh mi cu si mu. Parkunu nami kan hmul kan lawm tuk. Parkunu hi Arkansas ti te ummi si le tisa nei bakin chuak duh bak lomi CEBC pin cu kal ti lo te le Arkansas i cheukhat cu Khrihfabu dang hna an kan luh tak cu an nih chung cu lut bak lo tein tisa nei bak mi an si. CEBC member peng kan si ko lai an ti le tete khan vei ah Khrihfabu in kan seng chih ca zong kan lawm le te a cung kan lawm ti kha lawmhnak bia chim ta kan van duh mi cu si. Kan za tein dir kho po aw dir kho po kan dir ta hna lai i biatak deuhnak ah atu ka chimmi vialte kha kan van cam ko hna lai mu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kan lawm, na min thiang kan thangṭhat. Ka pa na ka dawt i lam na ka hruai i aw kan Pathian ka pa kan nunnak ah hin thil ṭha he na ka khahter i mupi bang na ka ṭhawnter. Na hmaika ka pa misual palh sehmanh ning law ka sual ka palhnak na ka lehrul lo i ka tlamtlinnak na ka lehrul lo i ka pa nitin ka nunnak ah na ka telpi peng caah Bawipa kai lawm. Na min thiang kan thangṭhat. Aw kan Pathian kan chungte na kan dawt na kan zaangfah kan nunnak a thil ṭha le kan khahter thluachuahnak he Bawipa nang nih lam na kan hruai ko caah aw ka pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah nung kan Pathian. Aw ka pa kai lawm tuk, kai lawm tuk. Sunparnak le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Aw kan Pathian ka pa kan Khrihfabu kan dawt ca kan lawm. Bawipa kan daw peng kan zaangfah peng. Hi kan Khrihfabu nangmah lo kan cawl kho lo. Nangmah lo ka pa kan si khawhnak um lo. Nangmah lo kan tuah khawhmi um lo caah zeitik caan hmanh ah ka pa kan telpi peng lo. Kan zaangfah peng lo. Kan nunnak ka pa nangmah nih lam kan hruai ko tiah Bawipa thla kan cam. Aw anung kan Pathian Bawipa culawng si loin aw ka Pathian kan Khrihfabu chung chungtel kan za te Bawipa thla kan cam. Taksa thinlung ah Bawipa puitling kan si i kan Pathian na member chungah kan luh dih khawhnak kha ding ca zongah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. State dang i ummi aw kan Pathian kan Khrihfabu kan member hna ca zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah hrimhrim nih ka pa an rianṭuannak an arzuatnak le thingthei tuahnak le an susi tuah ṭuannak cio ah nangmah nih ka pa zaangfah hna law nangmah hrimhrim nih ka pa teinak he lamhruai hna law kilveng hna law nangmah nih ka pa zaangfah hram ko hna tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Aw kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Aw Thiang Thlarau ka Pa mah cun nangmah tu nih daihnak he na ngamnak he lawmhnak he lam kan hruai law nang nih kan zaangfah zungzal ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian hika i USA ram ca zong thla kan cam. Kan Pathian atu lio uktu bawi vialte hna zong nih khuakhan lairelnak an palh sual nak hnga lo Bawipa kan Pathian ning le cang tein ka pa khua khan khawh i ka pa mana cun nangmah sinah ka Pa. Nangmah duh ning in le nangmah sining in an kal khawh nak hnga ding caah le Bawipa kan Pathian nangmah na ti ning tein kal zia nun zia an thiam khawh nak hnga ca dingah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian na min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Sunparnak le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Ka Pa cu lawng si lo kan ram kan miphun caah thla kan cam. Kan ram zong ni ni tiangah Bawipa kahdaihnak a dai hlei lo i Bawipa kan Pathian Facebook kan zoh tikah thihnak lohnak le i kahnak le Bawipa kan Pathian thawngpang chia lawng te kan thei. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin ralzam kong zongah ka pa buainak bainak kan chuak chin lengmang i pawcawmnak kawlnak ca zongah kan Pathian harnak satnak kan chuak chin lengmang. Bawipa kan Pathian nangmah lawng lawng kan teinak na si. Nangmah lawng ka pa kan cawmtu na si, kan zohkhenhtu na si caah kan kaltakmi kan ram kan miphun caah Bawipa nang nih kan philh hrimhrim hlah. Kan hngal camcin law kan Pathian khuakhannak lairelnak kan palh sualmi vialte le nangmah duh lo ningin Bawipa kan kal sualmi le kan chim kan rel sualmi vialte zong Bawipa kan ngaithiam ṭhan law Bawipa kan Pathian nangmah lei tu ah Bawipa ai mer ṭhanmi miphun rak kan siter hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si lo atu lio ah hika CMFI nih kan tuahmi spiritual revival zong kan Pathian a kal cuahmah lio a si. Kan mino zahnih hrawnghrang an chuak. Kan Pathian kan i lawm. An theihmi vialte hi an nunnak takah Bawipa an hman khawh i hi kan Pathian aw kan mino hna hi hmailei hruaitu ding bochan ding minung an si caah atu lio tem nangmah he ai seng tlaimi an si i nangmah a hram ai bunhmi an si i kan Pathian man cum hngatchan awk tlak bochan awk tlak dirhmun tiang a dir khomi an si khawh nakhnga Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Kan Pathian cu lawng si loin tuzan ah nangmah thangṭhat awkah caan pe i rami vialte pumpak pakhat cio kan nunnak ah kan chambaunak kan sinak na kan hngalh dih bantukin kanmah he kan tlak ning cio in thluachuahnak kan pe hram law tuzan na thawngṭha kan theih kan theih dingmi le kan ngeih dingmi hna zong hi Bawipa kan Pathian hna tiang lawng in si loin nunnak tak in ka pa kan cohlan i kan chungkhar cio caah kan hman ve i Khrihfabu zong kan hman i miphun ca tiang zong kan hman khawhnak hnga tiang in thluachuahnak he lam kan hruai hram ko ti chim bu in khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Zate kan ṭhun hna lai. Hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah Pathian a ṭih i amah thangṭhat awk a rak chuakmi zumtu nu le pa u le nau vialte Pathian nih nan dihlak thluachuahnak kan pe cio hna seh law nan dihlak cungah kan i lawm. Caan a kan hmanpiaktu vialte le ka hmun ah ṭuanvo ngeitu vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh. Tuzaan ah ruah si law tiah ka duhmi tlangtar cu The Godly Household, a Father Role and Responsibility ti si. Chim duhmi cu Pathian a ṭihmi chungkhar, pa le dirhmun le pa le ṭuanvo ti khi ka chim ka duhmi si. Tuzaan hi men ministry pawl kan Khrihfabu nih patung timi ministry kan dirh i cu patung men ministry pawl caan hman zong a si. Patung ministry a kan hruaitu hi sia he si i kan zoh hna sia he nan lo viar rua dah ka ti. Nan dai dam tein nan um viar hna le kan kan i lawm taktak tukum ah hin kan dirh tharmi te a si. Zeitindah kan hruai lai ti zong kan thiam lo. Patung pa zeizat kan um ti zong kan thei lo. Zeitindah kan kalpi lai ti zong a ruak bak he kan thei lo le asinain kan Khrihfabu nih kan herh tukmi cu patung hna Pathian lei kap i kan theih hi a herh tuk ti kha kan hngalh fawn tikah zei si hmanh ah pastor pakhat pakai la seh law cu nih cun kan ruahpi seh kan tuakpi seh thla kan campi seh law i hruai ko sih. CEBC patung nih Pathian theih lo ahcun a ngah bak lo ti kha kan theih caah kan ruah caah Khrihfabu nih tu bantukin men ministry hna nan kan tuahpi, pastor hna na kan lakpiakmi hi a si lai. Cucaah cun tuzaan hi pa kong hrim sim kai tim. Cu lawng si rih lo. Hmaizarh hi Father's Day si. Father's Day ah hin kei hi phungchim ka tiah ka chiah fawn lo le. Cucaah cun Father's Day lio te pa le mu tu hi pa le ca ni pa le ni ka ti lai ko la mu pa le ni pa le caan pa le dirhmun hi a van i pehtlai ngai tikah hin a kai ruat ve i a zei ka chim ah dah ṭhat bik hnga ti ka ruat ka ruat i ka ruat ka thinlung ah a ummi cu a pa kong chim ah ṭha la ti kha tuzan ah hin ka thinlung a um i cucu tuzan ah chim kai timh si. Pa kong kan ti tikah nu le te hi nan i pehtlai lem lo nan i sai lem lo duh le chuah khawh duh le chuah lo khawh ti kha a si ruam lo. Pa le nu hi a van i khat pa ngai ko ca hin nu le zong nih mah dirhmun in thazaang rak lak dingmi ṭhiamṭhiam khi ka chim duh ṭhiamṭhiam ti ka chim ta ka duh. American ah hin fatherless tiah an kawh i American an tu lio ah hin pa le a ngei lomi chungkhur khar pa ngei lo chungkhar tak si mu, a ruang tampi ruang a rak thih tak mi hna ti bantuk mu, kha bantuk fatherless timi pa ngei lomi chungkhur khar hi ting za le ting 80 le ting thum 18.3 million hrawng data an khawmh khawh tawk a um. Nan hei te bantukin America ram hi Pathian lei zong kan ṭhangcho ngai ko, kar kan hlang ciahmah kan ti lio ah hin American ram i Pathian kan fale Pathian an thei lomi an karh thluahmah. Pathian um lo timi an karh thluahmah. Chungkhur khar a rawk thluahmah. Nu le nu pa le pa ṭhitumnak a karh thluahmah. Pathian a um zong ka thei lo, a um lo zong ka thei lo timi, Pathian um lo um lo kai fiang lo timi group zong karh thluahmah. Cu ve bantukin Pathian hrimhrim a um lo timi a do bak i dotu minung zong karh i American i professor pawl sianginn i minung pali ah pakhat paohpaoh hi cu Pathian a um lo ti bak ah a cohlangmi pawl lawng te an si. Cu hna pawl nih cun kan fale ca an chimh hna i a hong kar thluahmah i nihin American Khrihfa ram kan rak timi cu Khrihfa ram a si ti lo tu cu. Nihin American ram cu kan lak zong ah Laimi chungkhur khar dirhmun zong cu dirhmun kan dir thluahmah i kan chan hi ti hi zoh ah hin cun fawinak i chim zarhpini ai pummi le bang hi cu ponghman tein Pathian biaknak i a phanmi fanu le fapa le chungkhur khar hrim cu an tlawm thluahmah, decline thluahmah, kan tla thluahmah cang. Zei ruang ah dah reason bik si hnga ti an kawl i research an tuah, hlathlainak an tuah tikah duhtiak ba si kha 1939 September thla ni khat ah duhtiak ba si vawleipi ral pumpi a voi hnihnak raltuknak rak chuak i mah cu raltuknak ah rak chuak i 1945 September thla ni hnih ah khan a rak dih i kumpi kum ruk a rau. Kumpi kum ruk a rau i mah cu ahcun American sia vawlei cung Europe ram in sia Asian kan sia ralpi pahnihnak cu kan rak i tu thluahmah i America ram chung in a tlawm bik minung tingli an thi an ralkap. Cu dih hnu ahcun zei a si? Pum a rawkmi pawl, pum tling lomi pawl, bom nih a puh i a ke kiak, a ke a bul na, a kut bul na, a hna ṭha ti lo na, a mit cawmi pum tling lo, thluak tlam tling lo ti bantuk pawl kha bantuk pum tling lo kha tam tak tak tor lo cheng bak an kir. A thi cun thi ṭung lo, thi ṭung lo tor lo cheng kir i minung tling lo an i cang. Cu ve bantukin bom puah thawng le ral tuk chuang ruangah tu nai i kan siapa a kan cawnpiak bantukin lungthin dam lo in ummi pawl kha tor tor le cheng an um. Ṭihnak lawng te a khatmi bom puah thawng le meithal kah thawng rum lawng te kan theihna an pum cu dam na an thinlung dam ti lo. Inn chung an um zongah khan hawi sin kal ngam ti lo. Mui padap lakah an um, mi an ṭih cang. Kha bantuk i thinlung a dam ti lomi minung tor le cheng an um i Asian ram ah cun pa tam tuk an thi. Asian ram pa vialte ral an tuk mi hna minung tam tuk pa an thi. Cucaah duhtiak ka ba si cu vawleicung ralpi pahnihnak cu America rampi ca vawlei pumpi ca hin chungkhur khar kan rawk bik caan, chungkhur khar kan thi bik caan, chungkhur khar kan vaivuan bik caan bak a cang. Poi tuk rih cu pa le tam tuk an thih tikah, pa le tam tuk rian ṭuan kho lo an tikah, minung tampi kha nunnak a liam tikah zeidah an um? An nu le te rian ṭuan ha. An nu le te rian ṭuannak ah an kal tikah an fale zohtu an ti lo. An fale ṭha tein rawl ei pitu, rawl petu, zanriah petu, siangkai le a dongtu, a thlatu an ti lo tikah an fale tam tuk te kha rawhral hram an i thok. Cule cangka America ram ah an fale vialte minung tam tuk kha chungkhar ah ṭha te zohkhenh khawh lomi chungkhur khar an hong cang ciammam le mah cu hna pawl cu an hong puitling ciammam le zeidah si ti si ahcun Pathian a um lo timi pawl, Pathian zei a rel lomi pawl, America ram i misual timi pawl a phunphun ah an hon i cang dih le atu cu kum 70 kum 80 rau cang cu mu. Mah cu cu an hong cang le cu hna pawl nih fa an hon neih ṭhan hna le nihin i nungak tlangval pawl kanmah ṭhirual pawl he an van chuak le. Cu hna pawl nih cun fa an van ngeih ṭhan hna le atu i kan fale mino tete hi an hun chuak ṭhan le chan hnih chan thumnak ah cun America rampi hi dirhmun ah cang. Zeidah a hrampi, zei nih dah a rak kan hrawh dih cikcek ti si ahcun chungkhur khar, chungkhur khar, vale hna raltuknak i kan rak thihmi le bom nih a rak kan puahmi le buainak le harnak kha vialte kan rak tonmi ruangah khan nihin i hi dirhmun kan tonnak hi a si ti kha amru a ngan bikmi resource an hmuh khawhmi a si ti kha langhter ta ka duh mi si. Cucaah chungkhur khar ah pa le bo ah a rawh a si ahcun chungkhur khar caah ruahchannak um bak ti lo. Cucaah research tuahmi pawl nih hlathlainak tuahmi pawl nih an chim i a awngminmi pawl hna a felfaimi pawl ṭha tein chungkhur khar nupi ngei fa ngei i ṭha tein Pathian a ṭihzahmi chungkhur khar pawl khi hlathlainak an tuah i bia an hal hna. An hal hna i zakhat ah 93 nih cun kei hiti ka chuah khawhnak cu kan no lio tein kan ngakchiat lio tein ka pa nih ka nu nih chungkhar pumhnak a kan tuahpi zarhpini chiarte biaknak kan phakpi kan nifatin kan ṭhut kan dirnak ah hin Pathian duhning tein ṭhu ka bia kan chim zong tein chim hlah u hitin tuah hlah Bawipa nih a duh lo ti ṭha tein kan ngakchiat lio tein a kan chim lengmang mi pawl ruh an si an ti. No te chim lengmang mi an ngakchiat lio i chim lengmang mi thla campi mi pumpi mi cha school i chiahpi lengmang mi minung pawl kha zakhat ah 95 cu an i hlawkpi bak sorry zakhat ah 93 nih cun an chungkhur khar ca an i hlawkpi i cu dirhmun an phak khawhnak he an pa le hna an nu le hna nih no lio tein Bawipa caah ti teimak ti cha school hna an rak kaiter mi hna le pumhnak hna an rak tuahpi mi hna nifatin te an si po se ko seh ti lo tein ṭha tein ningcang tein Pathian duhning tein an chimh an cawnpiak mi hna ruangah a si. Cu ve bantukin thong a tlami pawl le vaivuan mi vialte hi biahalnak an tuah hi zakhat ah 98 nih kei ka no lio ah hin cha school zong ka kai bal lo. Ka no lio ah hin chungkhur zong kan i pum bal lo. Kan inn zong ah hin pumhnak zong kan tuah bal lo. Pathian kong zong kan thei bal lo. Rawi lai thlacam zong um lo, i lai thlacam zong um lo, Bible rel pi zong um lo, biakinn ah zarhpini phak pi zong um bal lo. Kan chungkhur khar ah kha bantuk kan tong bal lo an ti. Fiangmi cu thongtla le misual pawl vialte hi an life kan zoh tikah hin a tam u a tam u lawng hmanh si lo zakhat ah 98% hrawng i research tuahmi pawl nih an hlathlai tikah an no lio te an pale hna nih an rak daithlenhmi lawng te an rak si. Anmah zong biakna pha huaha lomi lawng te an rak si. Cu ruangah cu dirhmun an phan te hi chim ta ka duh ṭhan mi si. Vawlei cungah hin an chimmi cu a sifakmi hi atu mirum rum pipi khi Pathian thei lomi mirum rum pipi pawl millionaire le billionaire pawl le cu dih hnu ahcun vawlei cung hlasak thiam minthang pawl le Hollywood hrawng i ummi pawl le mirum rum pawl khi an hei theih hna la si. Ngaingai takte ti lo ahcun vawlei cung i America ram zong ah misifak pawl hi ṭha te hlathlainak an tuah tikah hin Pathian a ṭihmi nakin a ṭih lomi an sifak deuh. Pathian a theimi nakin a thei lomi an sifak deuh. Pathian a ṭih lomi hi letli bak in an sifak deuh an ti. Zei ruangah rithai, din ei, vahvei, nuam lawng tein rian tikah chungkhur khar hi bil pek awk zong nan nei lo, hum le sa an chuak i a phunphun lambi minung ah an chuak i vawlei cung i sifak deuh mi ngai ngai tak tein letli bak hin Pathian a thei lomi deuh hi an si an ti. Pathian a theimi Bawipa i bochanmi minung hi Pathian nih a kan cawm lawng si lo. Bawipa bochan hi chungkhur khar khuasaknak hrim ah hin a rak ṭha tuk. Sifahnak in a rak kan khamhtu dawh a si cu ti hi chim ta ka duh fawn mi si. Nini caan ah Bawipa i Bawipa i bochanmi cu an tha thu ti lo cu. Bawipa i bochanmi cu cabulbal khua an sa ti lo. Bawipa i bochanmi cu duh paoh ri thainak le phun zakip ah nomnak men an kal ti lo. Bawipa i bochanmi cu an hmuhmi chawva te kha Pathian ca le midang ca le amah sunparnak ca te le chungkhur kar khuasaknak te an ruah tikah hawi rum i kan rum lo hmanh ah hawi nak kan sifak lo hrim. Zum lo tu letli bak in an sifak ai ti. Cucu research tuahmi pawl nih an langhtermi si. Fimthiamnak zong ah hin cathiammi pawl nih hlathlainak an tuah tikah zakhat ah 75 nih cun ka nu le ka pa nih pei thlan ka campiak lengmang le inn ka lawi zongah homework an ka tuahpi lengmang le innchungkhur kar ah ka nu le ka pa nih nuam tein an ka chiah le ṭha tein an ka zohkhenh ruangah hi dirhmun ka phak khawhnak si an ti. Sihmanhsehlaw America ram i high school te hna a drop mi le siangkai lio te hna a dih thai kho lomi pawl let kua bak hin Pathian a ṭihzah lomi chungkhur khar cu an si ti si. Pathian a ṭihzahmi nih teinak an hmuh lio Pathian a ṭihzah lomi cu a let bak in let kua in sungh zatlaknak an tong ti kha hika zawn hmun ah kan hmuh khawh mi si. Cu ve bantukin tampi van chim awk um nain hi hi hrawng van si sehlaw. Pathian a ṭihzah lomi cu a ṭihzahmi minung nakin let thum reng loin mah le mah hi thah an i tim ti si cu. Mah le mah thah i tim lengmang mi zong Pathian a ṭihmi chungkhur khar an si lem lo. Nu le pa nih ṭha te zohkhenhmi minung an si lem lo ti si. A tam u si maw? Depression kan ti lengmang mi pawl zong hi Pathian a ṭihzahmi chungkhur khar a ṭihzah lomi cu tam tuk in an i dang ti si. Ka uar ngaimi pakhat te cu thlacam sika an ṭialmi ah maw thla a cam lengmangmi chungkhar cu ti thla a cam lomi nakin zumtu ciocio ah maw a let thum in al sorry 30% 37% hrawng he an hna ngam ti an lungre thei lo deuh ti hika zong ah kan um cio le thlacam deuh mi le deuh lo mi nan um lai thlacam deuh mi paohpaoh cu an lungre thei lo deuh deuh lai Tangka ngei le ngei lo ah si loin thla an cam tikah khin hnangamnak an nei. Pathian sinah an thilrit an ṭhumh. Thlacam lomi cu kan cam lo tikah kan lungre thei kanmah tuak in kan tuak. Kan lungre thei kan tuak kan tuak kan tuak tik kan stress. Kan stress kan stress tikah tlawmpal ah kal kal depression ai cang. Depression kha kal kal a donghnak ah cun level 1 2 3 4 a kai le a donghnak an ceilak ah kai. A donghnak ah cun nun huam lo tiang ah chuak a phunphun tiang ah va chuak e. Cucaah cun Pathian ai bochanmi chungkhur khar cu an lungretheih le an thil zong an ṭhum deuh e ti. Kha cucaah cun tuzan caan ah pakhatnak in sinah langhter ka duhmi cu Pathian ai bochanmi nu le pa a bik in Bawipa ai bochanmi pa cu a chungkhur khar ca hin himnak bak a si. A chungkhur khar ca a maru tuk a si ti ka langhter ka duh. Bible ca ka rel tuah lai. Efesa ngan paruk am he pali nu le pa hna nan fale khan thin hung hna seh ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu he khan ṭhanter hna u. Bible ca zoh law nu le pa hna a ti. Sihmanhsehlaw mah hihi NIV translation nih cun nu le pa hna ti lo. Greek biafang kan zoh tikah Efesa ngan paruk a hme pakhat in pathum tiang he nu le pa hna timi biafang a hman. Nu le pa hna timi biafang a hman. Gonis timi biafang a hman. Sihmanhsehlaw a paruknak i atu a palinak zawn bak cu nu le pa hna nan fala kha an thinhung hna seh timi zawn ah khan nu le pa hma ti lo zeiti fathers ti bak ah kawh. Mirang ca ka va zoh te ulaw dang nih cun parent tin a kawh dih la. NIV nih cun father ti a kawh. Pa le hna nan fale kha an thinhung hna seh ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu he khan ṭhanter hna u ti. Greek biafang zongah mah hika zawn i a hmanmi nu le pa hna timi biafang ha hmang ti lo. Biafang dangte patheres timi biafang a hman. Chim duhmi cu hika zawn NIV caṭialtu pa nih hin a zoh tikah hika zawn hi pa le hna bak khi a chim duhmi si ti. Cucaah pa le hna nan fale kha Khrihfa nuncan ziaza he biatak tein cawnpiak hna u ti hi a langhter. Kolosa ngan pathum hei pakul pakhat zong ah khan nu le pa hna tiah Lai Bible ca cun a leh ti. Sihmanhsehlaw NIV nih cun parents or fathers ti bak ah a kawh ṭhan. Pa le hna maw pa le hna nan fale kha an in buangter hna hlah u an lung a dong sual lai ti. Genesis 18 hme hlei kua zongah Abraham kong kan zoh. Abraham kong kan zoh tik zongah Abraham sinah Pathian nih a timi cu a hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawlbia zulh a si kha. A fale kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiak hna hnga. Amah cu ka thim cang. Cu bia cu ka kamhmi vialte kha ka tuahpiak lai tiah a ti. Pathian nih Abraham kha nangmah siseh, na tefa siseh, nangmah hnu i a rami vialte kha ka bia ning in na chimh, na cawnpiak, na zohkhenhnak hna hnga. Cucu biakamnak ka tuah cang tiah Abraham bak kha ṭuanvo a phawt. An nu kha ti lo, Abraham bak kha mu pa bik kha nang fale na tefa vialte a ra dingmi vialte kha keimah an ka hngalh khawhnak hnga na chimh na cawnpiak hna lai cutin na tuah lai ti kha Abraham sinah Pathian nih a rak chimhmi a si. Deuteronomy ngan paruk am he pasarih zongah zeidah a kan cawnpiak? Nan fale kha fel tein nan cawnpiak hna lai. Nan inn chung in nan ṭhut ah siseh, lam in nan kal ah siseh, nan i ah siseh, nan thawh ah siseh, nan chimh lengmang hna lai. Hi zong ha ngaingai tak te ti lo ahcun Judah nunphung le a caam tining ahcun pa le pawl a chimhmi hna si cu. Judah pa pawl hna nan chungkhur khar nan fale hi nan i ah nan ṭhut ah siseh, nan chimh nan cawnpiak hna lai ti hi a kan cawnpiakmi a si. Phungtlung bia ngan hlei phungtlung bia ngan hlei thum he 24 ah na fa cu dan na tat lo ahcun an huat lai. Na dawt ah sorry, na fa cu dan na tat lo ahcun na huat a si. Na dawt ahcun amah kha chimhring tuah. Dan tat ti khin kan nih nih kan hei leh le si. Ngaingai te discipline khi a chim duh si. Na fale he sikan ngei tein na chimh na cawnpiak lai ti kha hika zawn i a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam a si. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upat tikah a pialtak te lai lo phungthluk bia. Cucaah langhter ka duhmi cu pakhatnak in nan sin i chim ka duhmi cu Pathian nih hin chungkhur khar hi vawlei i a pennak ding caah a dirhmi si. Pathian nih hin chungkhar a dirh tikah hin purpose timi a nei. Fa hei neih sisawh, paw hei cu sianginn hei kaiter sisawh, inn le lo rian hei ṭuan sisawh men hi Bawipa timmi si lo. Cucaah Pathian nih family timi chungkhar khar a dirhmi cu Pathian sunpar lianngannak pennak caah a dirh cu. Nu le va kan fonh zong cu Pathian pennak caah a si. Cucaah pei aw, Bible ca ka ṭhan in va rel u law. Zeiti? Nupi le hna nan vale upat hna u. Vale hna nan nupi le daw hna u. Nu le pa hna nan fale kha Khrihfa nuncan ziaza he cawnpiak hna u. Fale hna nan nu le nan pa kha upat hna u. Tiah kan ti i zeiti kha kha tangte zeiti kha zei thil nan tuah hmanh ah Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei u law nan lungthin dihlak kan ṭuan u ti. Cucaah nupi le nih vale upat hi Pathian rian ṭuan si. Vale nih nupi daw zong hi Pathian rian ṭuan si. Fale te ningcang te i Pathian duhning te hruai hi Pathian rian ṭuan bak a si. Cu ve bantukin fale zong nih nu le pa upat hi Pathian rian ṭuan a si. Zeicahtiah nan tuahmi vialte kha Bawipa rian ṭuan a si ti hngal u a ti. Zei ruangah chungkhur khar a ṭhat tikah cun nan pawng, nan kam, nan ram vawleipi a ṭhang i Pathian sunparnak a lang cu. Tunai ka chim kha duty ah ka ba sit lio ah chungkhur khar a rawk thluahmah tikah zeidah a rawk? Kum 70 a ro ahcun America rampi hi dirhmun ah kan phan cu. Vale te nih kan daithlan tikah kan fale an rawh tikah kan fale hna an fa an nih chin tikah an rawk an rawk i Pathian sunparnak lang nemmam cu zei si? Pathian muichiattertu vawlei ah Satan ram kauhtertu ah kan cang. Sihmanhsehlaw pale hna nih fale cu ṭha te kan zohkhenh khawh hna tikah hin kan zohkhenhmi kan fale nih fa an nei i Pathian lei an zohkhenh hna tikah vawlei ah Pathian pennak a karh. Cucaah cun chungkhar hi Pathian ram kauhnak caah cun engine bak an si. Cucaah pale nih nupi le zoh hi, pale nih fale zohkhenh hi Pathian ram kauhnak caah a hram bak a rak si. Cucaah cun cucu Baibal nih a kan cawnpiak. Tunai Efesa chung zong a kan cawnpiak bantukin pale hna nan fale kha si hro len hna hlah u. Mawhchiat lawng kha rian hna hlah u. Zeitinte Khrihfa nuncan ziaza tu he nan cawnpiak hna lai. A zulh awk a simi lam kha nan chimh hna lai. Nan cawnpiak hna lai. Thazaang nan pek hna lai. Discipline sikan ngei tein nan train hna lai i nan ṭhanchoter hna lai ee ti kha a kan cawnpiak. Vawlei lei sikan tlaih sawh lawng si lo spiritual discipline thlarau lei hrimhrim ah sikan ngei tein an ṭhan khawhnak kha chim hna u, cawnpiak hna u, ṭhihruai hna u, lam hmuhsak hna u. Chimhnak le cawnpiaknak lakah a ṭha bikmi hi ka a si lo an ti hoi. Bible nih kan cawnpiakmi chim u cawnpiak hna u a ti tikah hin zeiti chim cawnpiak hro le ka lawng si loin zeiti nun bak i chimh cawnpiak he hmual a ngeimi a si ti si. Cucaah nu le pa hna nih nan fanu le nan fapa le a bikin pa le hna nih nan fanu nan fapa le hna he nan nunnak hrimhrim in lam nan hmuhsak hna lai nan cawnpiak hna lai ti hi Pathian bak nih a kan fialmi si ko. Hi Bible ka rel tikah keimah zong kai phuhrung ngai, ka tlinh lo ngai ngai. Hika zong ah a tlinh lomi tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw kan va tlinh zong tlinh lo zongah Pathian bia bak nih fiang tein ka chimh ko mi cu nan ri ngan bik si ko ti si ko. Daithlan ngah lo ti bak hi Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah pa le rian a ngan bikmi hi tangka kawl zong si lo. He chat maw tiah inn ṭha cawk piak i bill pek piak i inn ṭha lo ṭha i fa le nupi le chiah khawh hi pa le rian ngan bik a si lo. Pa le rian ngan bik ah hin fale te siang kainak ding ca tangka tampi chiah piak khawh zong pa le rian ngan bik si lo. Pa le rian ngan bik ah hin khua ca i tel zong hi pakhatnak si lo. Pa le rian ngan bik hi dothlennak zong i tel hi pakhatnak si lo. Pa le rian ngan bik hi community le Khrihfabu i cawlcanghnak kip i tel zong pakhatnak si lo. Pa le rian i a ngan bikmi cu innchungkhur khar Pathian sin phakter bak hi pa le rian ngan bik si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khakha voi tampi cu kan community nih an kan herh ve tikah hin a kemkik lo ah kan i sam tuknak ah kan chungkhur khar ca caan kan pe kho lo. Keimah lila zong caan pe kho lo ngaimi ka si ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw ruah setset ahcun midang lawng te caan kan va pek hna le kan chungkhur kha kha Pathian bia in kan chim kan cawnpiak hna i lam kan hruai khawh ṭung lo ahcun kan rian ṭuanmi kha a min kan ti na a min hlei lo. A donghnak ahcun khoi kan dah zu kan inn chung a zut lengmang. Tipung he kan ai lo cu tipung a tanglei i pemmi he kan ai lo. Midang ti kan toi hna nain kanmah kan kanmah lei atu kan tong le cek rak zut le a donghnak ahcun kanmah umnak lila kha a cin dih le kanmah lila in kan tla ṭhiamṭhiam. Cucaah tuzan i a rami kan pale vialte hna keimah tel in kan dihlak te na biapi bikmi cu pa le hi kan rian ngan bik hi OT te hna thet deng in na sign le bang i pum caan ngei lo i na va tuah len ṭung i na fa biak na phak ṭung lo i na fa Pathian dawtnak a theih ṭung lo a si ahcun cucu zei si na rian ngan bik na tlolh ṭhiam. Bawipa hmai ahcun na tlolh na tlolh tiah a kan ti ding ṭhiamṭhiam khi kan si. Cucaah kan rian ngan bik kha thei ko hna sih. Pakhatnak cu pa le kan rian ngan bik cu kan fanu le kan fapa kan chungkhur khar Bawipa hmai phakter hi si ee. Siasai lo thang nih Facebook i phung a chimmi te dak tiah ka ngaih le a chimmi ka duh ngaimi cu u le nau hna Khrihfabu nih camping ah an ka sawm cawnpiak an ka sawm Khrihfabu kip nih an ka sawm ee. Kan fale hna caah zeidah kan tuah bik ah a ṭhat lai? Siasai lo nang a vak ngaimi na si le zei tu ah dah ṭha bik hnga tiah ruahnak kan cheu tuah tiah an ka ti le pastor ngei lomi hna an um a phunphun an um anmah nih cun mino pastor lak piak hna u tiah kan kan ti te la tiah an ruahchan le ka ti hna lo ti. Nan bu nih pakhatnak ah nan herhmi cu pastor zong nan herh lo. Nan herh bikmi cu hika i ummi patung vialte nan piangthar lo. Patung vialte piangthar ta u. Nan fale kha zingka zan ah thla cam piak hna u. Bible hna rel piak ta hna u. Patung vialte nan i thlen lo a si ahcun zei bantuk pastor pasarih nan ngeih zongah nan innchungkhur khar ah zan chiar te Bible an rel pi hna la lo i thla zong an campi peng hna la lo i na fanu siang kai siang na ṭum tik zongah khan hei Pathian bia an chim cawn piak lai lo a tuah khawh bik ah home visitation hi a caan caan i a ra lai na herh caan ah bia an ruah piak lai thla an cam piak lai cu dah ti lo cu cu nih cun a thleng fawn la lo. Cucaah cun nan nunnak taktak in nan herhmi cu nan Khrihfabu nih nan herhmi cu patung vialte chungkhur khar vialte nan pianthar i Pathian dawtnak nan hngalh ṭung lo ahcun pa zeizat nan lak zong ah hin zei pipa i dang lai lo ti khi ruahnak ka pek tawn hna ti cucu ka lungtling ngai te. U le nau hna kan Khrihfabu zong ah hin phunphun in ministry kan tuah ko lai pastor zong tampi na kan lak ko lai kan ti khawh tawk cun kan vai zuam ve ko lai nain a ngai te ti ahcun pa bik nangmah nih Pathian na theih ve lo le pa bik keimah nih Bawipa kan thei ve lo le Bawipa kan ṭih ve lo ahcun kan chungkhur khar hi aw mi kut ngaingai hin cun ai thleng cawk la lo. Kan i cu mi kut thlen dawh kan bawh cu kanmah nih duh paoh in kan va kan vai kan vai kan vai le rian hna kan i ṭuan kan i ṭuan le kan chim kho ti hna lo le pakhat pa hna sifai kan hei tu le thla cam se le piangthar se ti phun rumro in pastor pa kan ra la kan au la la kan chimter la la piangthar la ti phun in caan caan cu ka ti kan pa le hna kan nu le hna pastor te hna he nan inn ah na kan thangchiat nan fale hmanh ah na kan soi na kan soi le nan lungre theih tikah hin kanmah pawl hin na kan auh ṭhan le hi tluk in na thangchiat mi minung hin na fa zong nih an kan zum ve ti lo cha nan nu sinin thang na na kan thangchiat na kan thangchiat ti na nu nan nu kan va cawnpiak kan rat ah kan daw kan pa nih a chim tuk cang le an ti la an na bei he kan sei ti lo cu ka langhter duhmi cu capo lo na tein tuak siseh hmanh cu cu si. Cucaah cun Amarua Foundation cu nangmah kha na rak si ko. Kan pale hna nanmah kha nan rak si. Kan nule hna nanmah kha kan rak si ko ti hi langhter ta ka duh. Cucaah pakhatnak ka chim duhmi si. Pahnihnak ah cucaah cun chungkhur khar ah hin thlarau ram ah hin tlangbawi bantuk, siangpahrang bantuk, ṭhi hruaitu bantuk, kan Khrihfabu chin ka chim si ahcun chat chairman bantuk, senior pastor bantuk, chat pastor bantuk ka daw pa le hna nan si hi ti chim ta ka duh si. Pathian nih hin pa le vialte hna fa hei neihter ding sawsawh men lawng kan ser lo. Pathian nih hin pa hi chungkhur khar hrim ah hruaitu thlarau lei hrimhrim ah hruaitu ka ti tikah uktu si lo. Kan nih cu uktu lawng kan duh lo, hruaitu kan duh lo. A uk bak i ṭhan ṭha tuahter kha kan duh hna le a hruai hruai phun kan i tim lo le a si fawn lo. Uk kha kan fial lo, zeidah kan fial? Thlarau mi in hruai kan fial. Cucu Pathian nih kan fialmi si. Job a ngan pakhat a hme panga. Job cu zingfa te a tho i ka fale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah a ti i zing fatin te a tho i rai a thawi i a fale hna caah biakṭheng a hung i Bawipa sinah thlacamnak a tuah zungzal a ti. A pa hei khuaruahhar si e. Kan nih cu an va sual hni kha zong kan lungre thei lo ti anih cu a sual hlan bakin an sual sual la ti le an lungthin khin Pathian hna an bawmh palh sual la ti ah khin zing chiar a kun piak cang hna. Cu bantuk a si caah pei Job fale khan tam ngang nain sualnak pakhat kan hmu lo hi. Job fale khuaruahhar in Bawipa thluachuak mi an si. Abraham a hmaanmi le Abraham zong a fale hna a tu le ca tiangah 50 40 30 ti tiang a kun i thla a cam piak i Bawipa hmai ah rai a thawi piaktu pa Abraham a si i Pathian nih cu Abraham cu nangmah le na tefa tiangin Kanaan ram chung kan luhpi hna lai thluachuahnak kan pek hna rel cawk lo kan ser hna lai tiah Bawipa nih bia a kamhmi pa Abraham zong kha Bawipa hmai a kawlmi pa a si. Bawipa aa bochanmi pa a si. Biakṭheng a hung pengmi thla a cam i chungkhur khar a hruai pengmi pa a rak si tikah zeitluk in dah a tefa tiang in nihin ni ah thluachuahnak kan hmuh. Joshua, kei le ka chungkhur khar cu zeidang si lo. Bawipa rian lawnglawng kan ṭuan lai. Kan Bible ca chungah hin Job te hna, Abraham te hna, David te hna an min phunphun kan i sak tawn hna nain a ngaingai takte ti lo ahcun khi dirhmun chuah khawhnak dingah zeitluk in dah pa le hna nih Bawipa an rak i bochan i Bawipa mithmai zoh in chungkhur kar an rak ser ti hi kan Bible ca kan hmuh khawhmi a si u le nau hna. Fale hi ṭhipoh phun khi cun poh ngah rua lo. Vanṭhat ah ni hi a piangthar phun le vanṭhat ah Bawipa dawtnak ai thleng timi hi a har tuk. A um lo ka ti bak lo mu. Pathian nih zei paoh a thlen khawh ko nain. Sihmanhsehlaw tam u deuh cu no lio tein dawh Pathian theih si awk. Ngakchia cu zulh awk a simi lam kha cawnpiak lo patek a pial tak ti lai lo ti. Nihin ni kan fale chim khawh lomi pawl zong hin lungdong ding cu si lo. Bawipa nih an thinlung a tong ahcun an i thleng kho ṭhiamṭhiam ko. Sihmanhsehlaw kha kha i bochan ding si lo. Kha i bochan i daithlan i lungdong hnu ah pudut tiah piangthar te ko la ti kha cu ṭhipau bantuk si. Cucaah cun Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu an no lio te bakin Khrihfa nun can ziaza he cawnpiak kha Bible nih a kan fialmi si le cucu i zuam khi kan hau ko hnga ti kha langhter ta ka duh mi si. Noah pahnihnak ah hruaitu lawng si loin him humhimtu protection zong kan si protector zong kan si. Noah kha zoh law amah le a chungkhur khar luatnak ding caah kum za reng lo pe no lawng a sei kha zapi zara kan huam hnga lo sak lo maw kan huam la lo cu a nupi le a fale vialte luat khawhnak dingah a kum kum in ni fatin lawng a sai pang ar khuang zan tiang nang le kei a fiang bak ko mi nikhat ah voi khat te mi ni panga te hmanh thlacamnak in lawng sak kan huam lo keimah zong ka si ve ko sak lo maw zarpani pung hman te i phakpi zong kan huam hna lo Nithum ni zan pumpi phakpi zong kan huam hna lo. Thla van campi zong kan huam bak lo. Noah cu khuaruahhar a si. Khat can rem ruam dong lo bakin Bawipa nih a fale luatnak a chungkhur kha luatnak dingah lawng a sai bak ko. Catluk cun ai pumpe mi pa a si. U le nau hna cucu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ta ka duh. Van langhter ṭhan ka duhmi daithlannak kong ah a poinak pakhat te langhter ka duh ṭhan. Kan Bible ca kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi tlangbawi pa kong chim ka duh ka chim lengmang. Pathian rianṭuantu tlangbawi a simi minthang ngaimi Eli tlangbawi pa um. Eli tlangbawi pa i a fale pahnih hi an um i cu pahnih cu Hophni le Phinehas ti a si. Mah cu hna pahnih cu tlangbawi a pa rian an bawm. A pa cu tlangbawi pastor si te ko si tlangbawi si. A fale pahnih zong cu tlangbawi ṭhiamṭhiam an si ve. Sihmanhsehlaw cu a fale pahnih cu an sual kho tuk le zeidah an tuah kan ti si ahcun khaka zawn temple chung i nu pawl kha an ihpi lengmang hna. An sualpi lengmang hna. Pahnihnak ah temple i raithawinak sa Pathian an pekmi kha a ṭhaṭha kan i lak le an ding an ei le duh paoh in an ṭhu. Cun zeiti a donghnak ah Pathian an upat lo ti. Sihmanhsehlaw a pa nih hin cun ha fale cu a chimh a ka cun chimh ko hna action zeihmanh a tuahmi um lo. Tlangbawi zong na ṭhawl hna lo, tlangbawi nan ṭuan kho ti lo zong ti lo, phun na ka chim si ahcun a pa nih a zoh sawsawh hna. A zoh sawsawh hna tikah Pathian a thinghang tuk i zeidah a tuah? Number one a tuahmi cu a fale pahnih thah hna. Number two amah zong a thi. Number three Eli tlangbawi in hrinmi tefa vialte ahohmanh tlangbawi nan ṭuan kho lo ti Pathian nih dat tat thai hna. Cu dirhmun ahcun dan a tat hna. Zeicahtiah Eli sinah timi cu na fale nih sualnak an tuah tikah na fale ningcang lo khua an sak tikah kar an hlan tikah na zei poi lo. Na zoh sawsawh bakmi hna ruangah hin na fale zong an luat lo, nangmah pa zong na luat lo a ti. A rian ṭuantu a si ko na bak a hlawt bak ko. A rian ṭuantu a si ko na bak in Pathian nih dan a tat bak ko. Nangmah nih dan a tat ngam lo ruang keimah nih dan kan tat lai ti bak ko u le nau hna. Cucu kan hmuh khawh. Pathian thinlung putu pa David siangpahrang pa um. David siangpahrang pa kan timi cu Bathsheba he an sual sual i cu dih hnu ah cun a vapa a thah. Cu dih hnu ah cun phunphun a tuah tikah Pathian Samuel sinah Pathian nih bia a chim tikah David cu a sual a van i ngaihchih tikah a theih tikah a kal i Pathian sinah zei tuah ti kha thla a cam Sam sawma thla a cam i Bawipa nih David cu a sualnak a ngaihthiam Saklame a sual ko a palh ko ningcang lo i um i a sualnak kha a phuan tikah a ngaihthiam bak ko te sihmanhsehlaw zeidah si a tuahmi ruangah amah nih a zun ve ṭhiamṭhiam. A fapa pakhat nih a farnu nupi dang sin i a ngeihmi a fa ṭhiamṭhiam sinah khan a va sualpi. Cu a ṭapa nih cun a thah. Absalom nih a thah i cupa cu a zaam. Absalom cu a ra kir tikah a pa a doh. Cun a pa kut lila in a fapa cu a thi. Cu ni a hung upa deuhdeuh le Adonijah timi a fapa ṭhiamṭhiam nih a pa cu a pennak chuh a timh le cucaah cun David siangpahrang Pathian nih a ngaihthiam ko nain a pa nih a rak tuhmi sualnak ruangah a chungkhur khar a fale cu i thahnak le nam le tuknak le nupi chuhnak le buainak lawng tein a khat ṭhiamṭhiam. Nu le pa hna, Pathian nih kan sualnak kan ngaihthiam ko tiin duh paoh tu a ngah lonak cu nihin ni na fate nih a zun te khawh lai. Na duh paoh in na sak khua na sakmi nih hin na fanu nih a zun khawh dakaw. Kan nu le hna duh paoh i kan nunmi le duh paoh i mi lung kan fahtermi hi na fanu le na fapa nih a zunter khawh dakaw. Nu le pa hna kan tuhmi vialte hi nihin in na fa nai puakmi te sinah hin a zun khawh dakaw. Cucaah nu le pa hrimhrim zong Pathian ṭih a hauhnak le na hmur i vennak, na thinlung i vennak, midang cung i dawtnak na ngeihnak vialte hi na tuhmi thlaici lila hin na fa nih a zun te lai caah thlaici ṭha tuh ko hna sih. Kan fale caah thluachuah a si ti kha chim ta ka duh mi si. Cucaah pa le hna kan chungkhur khar a damnak hnga ding caah nangmah le keimah he a muru kan rak si ee. Cuticun pei Pathian nih a timhmi plan he a tlamtlinnak dingah Bawipa nih a rak kan timhtuah cu ti hi tuzan caan ah thazaang pek le sawm kan duh ko hna. Hohmanh chambaumi kan si lai sihmanhsehlaw Bawipa bochan bun kar hlang hna sih. Pathian nih kan bawmh lai, Bawipa nih kan fanu le kan fapa le nunnak in sunpar le ngannak he a canter ko lai ti hi tuzan caan thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang tei le vancung khuami Zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan caan ah amah thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu le fapa le nan dihlak kan dihlak cungah le ruang tampi ruang kan sinah a tel kho loin online rak kan telpitu zumtu u le nau vialte hna nan dihlak cungah le CEBC Indianapolis chungtel member vialte hna kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i kan dawtnak zaangfahnak le Jesuh Khrih khamhnak le velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong cat lo hmun caam cing ko seh. Amen. Amen.